Sion Bradley, chi wedi creu hanes heddi. Caernarfon yn codi Cwpan Cymru am y tro cyntaf yn hanes y clwb. So beth yw'r brif emosiwn wrth i ti sefyll fan hyn? Ie, mae'n swndio dda, yndi. Yndi, na, mae o'n, dwi'n gwybod, does am llawer o geiriau i symud fo fyny, ddweud gwir. Ydych chi'n gweld y fans yma i gyd efo yma, oedden ni'n just creu hanes, oedden ni fel players o falle, oedden ni'n creu iddyn nhw i gyd hefyd. So na, mae o'n teimlad really special. A fi'n gwybod, i'r clwb i gyd, mae hwn yn golygu cymaint. Ond o ran beth ddigwyddodd ar y ca, oedd e'n teimlo fel bod y cynllun oedd gyda chi di gweithio'n berffaith yn enwedig yn yr 20 munud gyntaf yna? Gath y management team, y tactics yn spot on. Da ni wedi gweithio'n galad os yma, da ni wedi cael 3 sesiwn mewn os yma. Oedd y players i gyd yn drilled, oedden ni gyd yn gwybod be i wneud. A dwi'n meddwl nath y gol fi yna setlo ni fewn i'r gêm really nice. Siwr deimlad oedd ei sgorio yn y rownd arfennol? Oedd, oedd. Unreal. Na, i gael wneud o mor fuan hefyd i just easio'r gêm lawr chydig bach a nathon ni wneud yn thing wedyn, so brilliant. A wrth gwrs, Sion, o wobr yw pêl-drod Ewropeaidd i ddod i Caernarfon. Fi'n cymryd, ti moyn bod yn rhan o'r antur Ewropeaidd yna? Gawn ni weld. Dwi'n mynd siŵr iawn, ond gawn ni weld, erbyn diwedd y season ma wan. Ond cyn hwnna, dathlu heno, wrth gwrs, fi'n cymryd. Dathlu heno, trwy fory fyswn ni fel. Sion Bradley, diolch yn fawr, llongyfarchiadau.